Mwazuka bwanji olemekezeka athu bwana president Profesa Asapita Mutharika, mulandire ulemu wanu. Bwana, pali zinthu ziwiri zingapo zimene zikuyenda kunjako. Pa ground pa pakuyenda nkhani kumano ngati nzika zokhunzidwa zimene timayikonda DPP. Nkhani zimenezi ifeso ngati nzika tazifufuza ndikuzipeza kuti ndizoona. Anthu akudandaulawa akudandaula zoona. Bwana Profesa, munthawi imene mmalamulira munali anthu amene inali timu yanu imene nkaoneka ngati makukondani, koma bwana anthu amene wasamakukondani, anthu amene wanda mitima yoyipa. Na lero lino titatuluka mboma lukhala osusa, anthu aja anayamba kusankhika kumayima nkumaoneka mawangawo kuti awo amaganiza zakuti, awo amaganiza izi. Ndi mutimu yanu yambiri imene munagwira nayo ntchito. Bwana maganizo awo mukwaziwa, sochitaso kukuwuzani ya maganizo awo mukwaziwa. Anthu amene wawo mwaziwa anu apapa titapita ku opposition ndipo amene mwaziwa I think kunena kuti awa amaganiza izi, akulu awa amaganiza izi, awa amaganiza izi. Fuka anthu onse amene akuukira niniyo bwana ndi amene anali mu kabineti yanu. Mwina amene anali kunja sanali mu kabineti yanu ndi amene panopa mwagwirana nawo chanza. Ndi bwana kunjako anthu akukukondani, ndipo tili pambuyo pano ngati nzika zokhunzidwa kukakuvoterani inuyo kuti mulamulireso. Ulamuliro wanu wabwino uja, mtima wanu odekha uja, ndi umene nzika za Malawi zimene zikufuna. Bwana Profesa, pakali panopa kusogolo kwanuku kuliso anthu ena amene nzika za Malawi sizikuwafuna, amene akupangiseniso kunena kuti akukokereni mbuyo. Anthu akudandaula, si munthu mmodzi tikuti tafufuza tapanga kafukufuku, chitipa msanje tapanga kafukufuku. Kusogolo kwanuko kuli anthu amene sakufunika. Wani Anoma Chisale kusogoloko bwana sakufunika kuti aonekere mu kabineti yanu imene mutatuluse panopa kuti ndikuyenda ndi kabineti iyi. 2 Amphito sakufunika kuti mu kabineti imene mungatuluse kuti panopa ndikuyenda ndi kabineti iyi akhalemo azionekera. Achipungu bwana anthu anakwiya nawo, anthu akuchipani, anthu akuziko anakwiya nawo. Anthu amene wawa ndi anthu amene ena amene asala kumene koko afunda chigoba akuoneka ngati abwino, koma anthu amene wawa si abwino yayi. Zinthu zambiri iso zikamasokonekera zikusokonekera including anthu amene wawa. Ndi bwana ngati nzika zokhunzidwa zikutipweteka kuti so 2025 tikhale ku opposition. Ife sitikufuna ulamuliro wachakwera tatupa nawo. Abambo amene watipha tatupa nawo achakwera. Ngati city 5 anathu afa, ngati anathu safa makolo athu afa, ngati makolo athu safa azimbuye athu afa, china chake ndithu chichitika. Bwana mukamapanga kabineti yanu
muonesese kuti timu imene munali nayo imene iyi isakhalepo. Fuka inuyo bwana mu kabineti yanumo mukanakhala ngati anthu amitima ngati Shadrack na Malomba, inuyo bwana sitikanakhala ku opposition. Bwana panopa ifeyo ziko ilili lisanafikeso pamene lafikapa. Koma chifukwa munazungulidwa ndi zinthu za nkhwidzi, zinthu za nkhanza zoma kuonesani pamaso ngati amakukondani koma samakukondani, ndikuona zinthu zinafika pamenepa. Kotero kuti kabineti yanuyo panopa mukamayipanga ku 2025 mukupita kukayimira. Fuka mufune musafune bwana mukayimira. Anthu ndi zimene akufuna kunjapo. Ife ngati zika zokhuzidwa tikufuna zona yakuti inuyo muyimire. Mufune musafune inuyo muyimira. Ndi mukamayimira ife tikufuna anthu amoyo yabwino ngati Shadrack na Malomba. Musankhe timu imene ili yokuti izigwira ntchito ku mtundu wa Malawi, mtundu wa Malawi ndikumakhutira. Komanso inuyo ainu wake inu mukamagona ndikumachiwazonera kuti ndi anyamata. Ndimu yang'anisise anyamata amene mwasala nawo. Fuka timu yonseyo ikanati ikhale ngati ndikukuwuzani bwana ndikubwereza Shadrack na Malomba. Bwana zinthu zili bwino kwambiri. Koma chifukwa kuti munazungulidwa ndi anthu ankhwidzi, anthu okupha ndikuona zinthu zinafika pamene papa. Nde bwana ife muchipinyo ngati imene sitikufunanso tigwere mu 2025. Ndipo sitikufunanso timve zina la presidential candidate wina aliyense oposa inuyo Professor Arthur Peter Mutharika. Sitikufuna. Ife sitikufuna ngati zika zokhuzidwa. Amenenso timalikonda dziko lathu. Amenenso timalikonda DPP. Chine chilichonse chimene chakwera mdziko muno tikumva kupwetika. Ana kusukulu sakupita. Zinthu zikuvuta. Ana kuti angodya kumene pakhomo. Zinthu zikuvuta bwana. Chine chilichonse chaima chimene chimaoneka kuti chikuyenda panopa ndi stop. Koma zikuchitika zimene zichifukwa chani? Vuto si inuyo. Vuto ndi anthu amene anakuzungulira inuyo, amene amaoneka ngati anthu abwino. Gulu lachina Dausi, gulu lachina Nankhomwe. Gulu limene lili anthu oyipa. Ndesachitika bwino kuti anthu amene wawa titapita ku opposition bwana mwawadziwa mitima yawo. Sikutengeraso kuti anthu amene wawa munthu azikuwuzani koma inuyo mwadziwa. Ndi anthu amene wawa akulongolola kwambiri kuti inuyo mukangoyima pampando akuzozoti chawo kulibeko. Ndikuona akulongolola kwambiri. Ndi ifeso sitilola ngati nzika zokhuzidwa. Inuyo mufune musafune bwana Professor Arthur Peter Mutharika tate wathu mukuyima 2025. Ndipo muyima chifukwa cha mavoti a ife. Osakhala mavoti a Nankhomwe ya. Kapena mavoti akabambe. Koma mavoti a ifeyo ngati nzika zokhuzidwa ndi amene titakavote. Ndikukuyika inuyo pampando. Tikufuna ulamuliro wanu. Sinafuna kukamba zambiri bwana. Chimene ndangofuna kusindika ndi chimene chokuti kabineti yanu panopanso kwasala anthu ena mukamayenda kupita kukaona kandi kuma disaster mukupita kukayendera anthu mukupita kukatani kuli nkhope zina zimene zikumaoneka kusogoloko zimene anthu sakuzifuna. Aona buchipungu sakufunika. Ndikukuzani bwana zimene zili pa ground. Kumene kwa mkitu sakufunika. Olimekezeka Anoma Chisali sakufunika kusogolo kwanu ko bwana kuti aonekera anthu amene wawa ya. Anthu oyipa. Kuliyena kumene koko asalabe kumene koko kuli achina Ntenje kumene koko akuoneka ngati ndi inuyo sali ndi inuyo yayi. Alikuwa achina Saka uko. Anthu oyipa ukauka amene anakuzungulira. Ndi kabineti imene mutasankhe pamene papai muisankhe kuonena kuti bwana anthu amene wanthu anakwiya nawo. Zinthu zina zizativuta chifukwa cha nkhope zimene zizi. Koma mukapanga kabineti imene ili shafu ndikubweresa kabineti ina
ya anthu abwino amitima yabwino ndikubwereza atu pamene pafika bwana atu mnyamata wana amene munapeza Shadrack na Malopa mamuna atu amene ndipo mamuna atu ameneyoyo mamuna ameneyo akanakhala kuti anatenga udindo ku parliament kuja wakondani na nkhumwa DPP anthu akuiroza kuti iyi ndi DPP koma ifati leader of opposition munayika kondwani na nkhumwa ndikupepera kwake kuja fuka amene chati bwana ndi wa MCP munthu oyipa kwambiri ameneyo ni munthu oyipa ndechifukwa chinena kuti munatenga amene aja ndikuwayika ndikusankha kuchipani kuja ndikumuyika kumene kuchako ndikuona DPP panopa ndipo kupanda kuti anthu anali panayi kina Shadrack itatha ku parliament kuja amene aja samalankhula amene aja timamvera parliament akondwani samalankhula amene aja zoti ndotsusa pakana panapangidwa cabinet yonena kuti amene aja achoke pakhale bwana chaponda kusonyeza kuti amene ajawo kumene kuti amangodontha basi kuti ya ndalama za MCP lero lino afuna ziti zuza ndi ndalama zawo za MCP cabinet yanu bwana mukamayang'ana mukamasankha 2025 imene mukubwera muyang'anisise fuka anthu onse wali pene papa mwazi anthu onse ena kumazera kusedi kuuza ni maboza zimenezo mukuziziwa ena kumazera kumanena maboza onsewo iniwo mukwaziwa zili bwino tikuthokoza kwambiri kumwamba kunena kuti inuyo mwaziwa anthu amene wafuka kupanda kupita ku opposition anthu amene wawo inuyo mitima yawo somukana aziwa pakana mukanachoka kukhala president polamulira ndikupita ku page house koma anthu amene wasomukana aziwa koma chifanira kuti mulungu ni mulungu wafuna kuoneserana anthu amene wawa munyengo imene iyi yokuti mukamala wa 2025 mukhale mukuziwa china chilichonse kuti uyu ndoganiza mwakuti uyu ndoganiza mwakuti uyu ndikuipa kwake uyu ndoipa chonse ndathokoza kwambiri bwana mukhale ndi siku lopambana bwana ndipo ndikupemphera ine kumwamba kuti mulungu akusunge ndi boni ndi moyo kuti munchoseso Lazarus chakwera ucha munchose pampando mulamulireso inuyo ziko lake lomwe lino mulungu amapanga zimenezozo mulungu amapanga zimenezi zimene zikuchitikazi kuti kwa amene iyi ndi mulungu akupanga zimenezi kuti inuyo anakunenani kuti oyipa kukuchosani pampando lero linonso mulungu afuna kubwezereseni pomwe paja pampando munali paja Lazarus ujano aonekeno kuti yende uyipa ndi chifwamba chake chimene amabwera nacho kwa inuyochi ndithokoza kwambiri kuti tate wathu munali munthu odeka munali munthu oti omvesesa ndi anthu ochepa amene akanavomereza zimene zinachitika zichi otherwise mukanayambisa nkhondo kapena zina zake zikanachitika kapena miyoyo ya anthu ambiri ikanachitika pamene popo ndi pamene paoneka kuti inuyo ndi tate ndi chimene anthu akukufunirani kunena kuti no Dr. Arthur Peter Mutharika abwererenso pampando bwana ndisakutayireni nthawi ine mawu anga amene ndali nawo ndi amenewo zikomo kwambiri bwana ine nizika yokhuzidwa